Anis sa studio tá anna has a marag go Paraic ó túil ó Tearfund Paraic hatú. Tá mac mágad. Fáilte go dtíon chláir. Paraic tá gom ag go bhfuil sibh mún factas mór faoi láthair agus leráimid faoi sin ball ach ar dús an féidir leat a rá dar éistóirí faoi Tearfund éireann le a hol. Cé sibh agus cé obair a dhéanaan sibh le a hol. Agallamh is sé Tearfund éireann agra cúnamh Christaí atá ag obair in agna Bochtaineacht na tíortha I mé Feabhra. Táid ceangailta le agraíocht áitiúil Christúna chun taca a thuairt lena obair ar sanna daoine bhfuil bocht, agus chun féin cúnamh a éascú. Margheallar na hagraíochtaí áitiúil, tá siad ag obair le gach duine. Daoine le creideamh agus gan éon creideamh ar bé, agus tá siad ag obair faoi éitis Christí nó Christiúnach. Táid ag obair I Cambodia, an Inge, Malawi, Ethiopia, Syria, Myanmar, Philippines, Haiti, Uganda, Zimbabwe, agus freisin in éireann. Is rud simúil é gur agraíocht a cúnamh neamhréaltas sa Christí sibh. Tá is gom ghfuil neart agrairtí neamhréaltas a cúnamh idirnáisiúntaí Christí sa dain in éireann tá sibh sé Tearfund, Trócaire, CBM, Christian Aid. Is gné tábhachta nó go dein lárnach den obair dhéanaan sibh ná obair leis na haglis áitiúla sna tíortha in an éibrionn sibh nach bhfuil? Tá agus taréis na blianta ag obair mar seo, tá istigin muna oibríonn tú le daoine Christí in san áit ina bhfuil na feibanna sóisialtach mar na siad sóisialta mar Bochtanas. Téan an airgad go léir díreacht go na daoine a bhfuil an gá acu. Agus conas atá an obair seo ag dul aráig? Tá sé ag dul go maithach tá lán obair le dhéanamh tá gúisleán politicúil is na tíir seo go minic ach tá a lán daoine ag chóirt airgad agus mar tá na feibanna an sin an tam go léir. Cá tú tú féin th lár go dtí seo ag obair le Tearfund a deartha mé forbata? Se chuí mar cuairt ar cúpla agraíocht I Cambodia. Conólas an áil foiil chlár bhfuil ar siúil an sin agus chun cúpla á a caitheamh ag obair lo. Os go líon thuras mar seocht a thuúla cinse. Láháin bhí mé bohan de tlán a bhí cailíneach a bhí cerebral palsy aici. Tá chlár agan chunidicus agus physio a thuairt an napáirtí sin I Cambodia. Ach seos an rud simúil agus ní rá éon rud ar bé acu in san teach. Ní rá caithear, ní rá bord cupán. Agus nuair a tháinig mé ar ais bháile bhí an ráirc sin I muinsin an tam go léir. Nuair a fécinn tú is teach de seomra tá a lán rudaí an sin agus tá lán daoine ar fud an dá nach bhfuil rud ar bé nach bhfuil bí ar bé acu. Tá scum tá sí fásach. So mar sin an mulfá tú derfin go móthá tú an mulfá tú dar éistóirí páirt a dlacha sa dlúiseacht forbartha idirnáisiúnta agus ceú a thuirtí. Mullam cinse. Tá cabhaigh tastáil agus tá lán daoine garta ar an fud an domhan. Agus an éireann freisin. Margheallar Tearfund tá trísáis takeíocht ag tastáil. Padracha mar tá sé sin an tábhachtach le agraíocht Christaí. Airgad agus am. Okay, sin go héintach, yeah. Agus ag an nera, tá sibh mún factus an seo an éireann an isnach bhfuil ag give up a coffee morning. An féidir leat in sin dún faoi le hub? Se mar eile an factus give up a coffee morning. Táid de géirí ar pobl na hir an gan cupán caffé a ceannig agus €2 a thuirt do chlár atá ar siúil in Ethiopia. Téann an airgad go grúpi féin cabhar agus tugad siad cabhar de daoine gnóthaí beaga a muna. Tugad an gnóthaí sin fosteocht agus aniu go dtí an am seo thugann cabhar de milliún daoine tríd an chlár seo. Is féidir leat sin is dhéanamh go héasca, text coffee go 5 náid 3 náid. Tá sulgan Beiidir go méid daoine an gan cupán caffé áil gach lás a chágas agus an €2 a thuirt give up an caffé. Sin go héint agus ionach an smína fééis sin camerará
Ok, Paraic sin hínta gur míle maigad a such teacht is seacadí an stáisiún aniu agus ammór leiste obair agus de obair Tearfund amachchan seo déann sibh obair an himiúil agus tá sim a gom in sober dhéanaan sibh mar Christy fashion, you know. So gur míle maigad agus bé míid leirteéis, right? Gur míle maith agus sláán.